Tini hangreni shalo titi edisi jotono hamjangma tei kha kaham yafaru. Jeng jotono chini ha tei dafani hamkrainyo chini shuri mau nadiklainai. Kusung bisiro me keplai bugraha Lukucung raja sebai jagri kesep khati praha Kusung bisiro me keplai bugraha Okhamani sebai jagri kesep khati prasa Komuna regla, kosana regla Komuna regla, kosana regla Sabui, tolong usasui, barano mantui, somsaka coba habu bagra. Tini jeng Choilengtao Bubagrani kaisa mass gathering nai 21 tarik Januari 2026 abono tuino jeng tini o amsani leaders rok bai jeng kok salaike o jago sini MLA Poldang Sutongo jeng bai sini dolai jurnal ni chairman tei dotongo sungbai chini Hollywood Chakma chini Abhijit Tripura থেকে চেঙ্গই chini Mohanlal Chakma joto chung leaders o jago tini asuk laika boxap laika bahite adini program no chung successful khainen bagai joto setup baika chung preparatory committee ro khabaika phainai 21 tarik January go joto chini o amchari lukurok no koinai chini Bubagrani mass gathering ko phaidi chini thansani mario phaidi ni anjatono koinani jora 12 ta o chung abo khajaka o 12 ta o amchani samunu monu o amchani joto lukurok no koinai monu Choilengtani lukurok no koinai joto no 12 ta o adino Choilengtani ground no phai sopainani